enn artis rodrige, Doyal Edouard, tout de suite après une de ses chansons. Mo mama priye Bondie lao. Mo mama priye Bondie lao. Ler mo get mo boudou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Mo mama priye Bondie lao. Mo mama priye Bondie lao. Ler mo get mo boudou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Mo bes mo latet, mo plore. Wi, mo bes mo latet, mo plore. Ler mo get mo boudou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Rodrig, sa zoli ti pei dan Losean Indien, kouma Renn Cendrillon. Ay, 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 ay. So bann prodwi lamer, so ti piman for, so dimel exsepsionel, met lazwa dan tou leker. Rodrig, wi, to mari zoli, zoli, zoli mem, parey to bann zenn fi. Ay, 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 ay. Kapav fer ou vinn fou, fer atansion misie, na pa vinn deklare, tansion ou galoupe. Ay, vini fer enn letour, mem pou de trwa zour. Vini, vini apresie so bote natirel ki pou fer ou reve, ou pa pou regrete. Vini, pa ezite. Mo mama priye Bondie lao. Mo mama priye Bondie lao. Ler mo get mo boudou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Mo mama priye Bondie lao. Mo mama priye Bondie lao. Ler mo get mo boudou dan lebra mo kamarad, mo bes mo latet, mo plore. Pena pli bon papa ki papa Tikolo. Tikolo fer zoli zanfan, pou amenn boner lor later. Pena pli bon papa ki papa Tikolo. Tikolo fer pou amenn boner lor later. Pena pli bon papa ki papa Tikolo. Tikolo fer zoli zanfan, pou amenn boner lor later. Pena pli bon papa ki papa Tikolo. Tikolo fer zoli zanfan, pou amenn boner lor later. Sofe mama, koze! Hama, hama, hama. Hi, hi. Hey, hey, hey. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Tourne, tourne, mo frer, pa bizin get par deryer. Tourne, tourne, mo ser, nek zis get to partner. Tourne, tourne, mo frer, pa bizin get par deryer. Tourne, tourne, mo ser, nek zis get to partner. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Mo get twa, wi, to pe get mwa, mo pik ledwa dan to lizie. Bonsoir et bienvenue, Doyal, sur le plateau de Mo Radio. Mersi, Manola. Bonjour, bonsoir la France, bonsoir tou dimoun ki pe ekout nou, e tou dimoun ki konn mwa, e tou dimoun ki pa konn mwa osi. Doyal Edouard, ou enn oter, konpoziter, santer. Rakont nou enn tipe ou parkour e sirtou depi kan ou'nn met ou dan set vwa dartistik. Alor, Doyal Edouard ena 45 an vi mizikal, vi artistik. nou kapav dir depi a laz de 14 an, la, mo ena 59 an, fer apepre 45 an ki mo dan sa mond artistik, e mizikal, teat, et cetera. Alor, se enn gran parkour, hein, enn gran parkour, 45 an, se pa 45 zour, kot inn viv bann moman ase korek, enn bann moman inpe difisil, me sinon, se enn mari lavi ki, lavi artistik, se enn mari lavi, enn zoli lavi. Alor, ki inspir ou pou met ou dan lamizik? Alor, mwa, mo panse mo papa inn inspir mwa parski li, kan li tap so tigrog, toultan nou tann li pe sante, bann sante Tino Rossi, Elvis Presley. Alor, sa, li ti ena enn zoli lavwa. Mo panse apartir la ki sa inn inspire mwa osi, avek mo koumans fredone, e lefe ki li ine inpe, abe sa, vwala, mo kapav dir ki mo papa inn inspir mwa. Ok, ki bann sega ou ti pe sante ler ou ti piti? Alor, bann sega, mo rapel, kan mo ti lekol primer, mo pe dir 8 an, 9 an, mo ti sant enn sante ki mo profeser ti donn mwa sa sante, sa sega la. Apel Paolo, enn sega apel Alo Madam, enn sega ti Paolo. Alor, sa sega la, mo'nn koumans, a dir koumsi mo panse, mo'nn koumans ladan mem, apartir sa sega la mem, ki, a dir koumsi, inn dekouver, a dir koumsi, mo lavi artistik koumans la dan lekol primer. Alo madam, bonzour madam, sa ou vwazin ki met koz ar ou. Alor, se bann sega, mwa, mo sant sa enn tifi, mo rapel. Ok, mo panse la ki, la, li'nn koumanse sa, Sete ou premie morso? Pardon? Sete ou premie morso? Non, non, se morso ki, a dir koumsi mo ti koumans fredone, kot lerla ti dekouver inpe mo talan, lerla ki bann profeser dekouver mo talan, lerla ki sa mo'nn anvole, mo'nn anvole ziska kot mo ete zordi. Ou kapav sant enn ti morso? Me mo bann premie morso, dakor, mo bann premie morso, li, wi, mo bann premie morso ki mo ti konpoze a laz de 14 an, enn sante apel Selil Rodrig, avek enn sante apel Linportans enn mama. Sa mo bann premie sante. Mo ti ekrir koumsa. Alor, mo kapav fredonn li? Ah oui, bien sûr. Ou premie sanson, sirtou, se enn sanson sur mama. Wi, mama, me mo fer Rodrig la avan, se Selil Rodrig sa. Dakor. Alor, mo ti konpoz sa, telman li enn bann mo bien sinp. Wi. Mo bien sinp, parski mo ti ase zenn. Mo ti konpoz li an franse, me apre, kan la, mo met li an kreol, enn ti bout an kreol. Alor, mo fer enn ti bout franse, avek enn ti bout kreol. Ok. Je suis né dans une petite île qui s'appelle Rodrigues. Elle est tellement petite qu'on la voit guère sur la carte du monde. Pourtant, elle est magnifique, fantastique. Avec tous ses paysages paradisiaques. Si vous venez faire un tour, vous verrez que je dis vrai. Oui, ce serait bien dommage si vous perdez une telle chance comme ça. C'est l'île Rodrigues, c'est bien l'île Rodrigues, notre petite île merveilleuse. Sa se franse, se franse, mintnan mo fer so kreol. Dakor. Mo finn ne dan enn zoli ti zil ki apel Rodrig. Li telman tipti ki nou pa trouv li lor kart lemond. Pourtan li magnifik, li fantastik. Avek so bann zoli peizaz ki fer reve. Si zot fer enn letour, zot pou trouv mo pe koz vre. Wi, li pou bien sagrinan si zot perdi enn lasans koumsa. ti zil Rodrig, nou ti zil Rodrig, nou kontan li, nou pou protez li. Ou kone, Rodrig ankor intak, hein, ankor touzour natirel. Wi, se vre. Li gard tou so bann vi la, tou seki natir, tou inn res intak. Wi. E seki bo la, Manouna, seki bo. Wi. Wi, seki bo, se ke sa sante la, mo'nn konpoz sa 14 an. Dakor. E sa, li'nn perpetie, li'nn ale, bann zanfan pe sant sa dan lekol pou fet de Rodrig. E sa sante la, li ankor ale, depi 14 an, li 45 an, li ankor ale. Koumsi enn lezann, se enn fierte pou Rodrig, e sa osi rann mwa fier. Ah, c'est bien. Oui. Ça, c'est très beau souvenir quand même pour Rodrigues, ainsi bien que pour vous, surtout. Doyal Edouard, en 1994. Pour l'île Maurice aussi. Comment ? Île Maurice aussi, bien sûr. Pour les touristes, pour les touristes, c'est bon. Pour les touristes, ah, pardon, oui, pour les touristes, bien sûr. Edouard Doyal, en 94, li sorti vainqueur lors d'un Star Show à Rodrigues avec le séga Banane. Ki bon souvenir ou'nn gard? Wi. Alor, se vremem, se souvenir, se ke kan mo ti sant sa, e mo pa ti atann ki mo pou sort premie, parski ena boukou kandida. Alor, sispans la vini, sispans la vini, ziska apre, dir, Doyal Edouard, vainqueur. Ti ena mwa avek Serge Roussy, enn santer ki'nn kit nou. Dakor. E sa souvenir la, se ki mo'nn al Moris tou, mo'nn al Moris, mo'nn al partisip dan bann finalis, me mo pa'nn sorti Star Show, me mo'nn gagn final dan Rodrig, me mo'nn al dan finalis a Moris. E sante la ti apel Swe Banane. Granpapa fet so 60 banane, tou dimoun ti pou ere zoto, kouto dan so lame, gato la napa koupe, ali bes so latet, bes so latet, li vers so larm, piti ki li ti kontan, finn kit li, finn ale, al rod lavi ayer, lavi ki dan delo, lavi ki dan delo, delo anba nou lipie. Sa bann parol la, Manouna, se mo kamarad Nadin Moutien ki met parol, mwa mo'nn konpoz sante la, antan ki konpoziter. Pran linspirasion. Wi. Dakor. Donk, si mo konpran bien, tou inn deklans atraver sa Star Show la. Star Show, wi, dakor. Se atraver sa Star Show la. Epi apre kan Sian vinn a Rodrig, li'nn trouv mwa, e trouv mwa pe sante dan lotel, parski mo'nn sante variete osi dan bann lotel. Alor, lerla, e kan mo ti pe sante de Kasia, e zot inn demark mwa, zot dir mwa si mo pena konpozision, mo dir wi, me zisteman, mo fek sorti dan Star Show, e mo'nn gagn Star Show isi, petet nou kapav servi sa sante la, mo'nn sante zot, e zot inn fer mwa vini pou nou fer enn CD ansam. Ena mwa, McDonald Farla, nou ti ale, enn akordeonis. Dakor, donk par laswit, ou'nn fer enn album, ou premie album, mo sipoze, sete Mo Kriye. Kriye. Kriye, wi, Mo Kriye. Me avan sa, nou fer bann kaset. Avan, ti ena bann kaset. Nou fer bann ti kaset kot nou lokal mem. Li pa tro profesionel, me kanmem, nou pena swa. Dimoun inn aste, inn ekoute. Alor, mo premie album, dizon, ki nou kapav dir inpe plis profesionel, se Kriye. Mo kriye, mo plenye. Alor, se Kriye, li sorti, li ti dan trwaziem dan 10 de lane a Lil Moris. E mo krwar an 94, 95, vwala, 96. Dakor. Ou ti form enn lorkes osi, Shining Star? Wi, sa se tou resaman. Me tou resaman, sa tou resaman, mo pe evolie dan lorkes oldies la. Dakor. E, me bann lorkes ki mo ti al fer avan, se ti ena Student in Motion, enn lorkes ki nou ti pe zwe dan bann lotel. E mo'nn zwe osi avek Mighty Guy, sa bann lorkes. Me Shining Star, se ki mo pe evolie mintnan. Doyal, laplipar di tan, ou kolabor avek dot artis. Se plito le partaz. Eski se inportan pou ou? Mo panse wi. Anfin, pa mo panse, se inportan, se tre inportan parski tousel, tousel, nou pa kapav, nou pa al lwin. Nou bizin gagn lide, nou gagn partaz, nou fer bann rezidans, setadir koumsi pou gagn lide pou kree ansam. Petet sakenn so stil, me le partaz li interesan, kot nou kapav gagn bann esanz kiltirel e kot nou promouvwar nou prop lamizik, vwala. Ok. Dan sak pei. E kouma ou trouv ou bann stil mizikal, Doyal? Ki ou bann inflians prinsipal? Eski ou ena enn sanson, petet, ki reprezant ou mie? Alor, Mo stil inpe sega, hein. Mo sega inpe sega morisien, inpe, hein. Pa tro vit, pa tro lan, me nou sega Rodrig, nou sega Rodrig tradisionel, li vit. Me malgre sa, lerla seki nou fer, mo'nn evolie enn tipe, mo'nn fer mo sega modern, mo'nn fer enn fizion ant li, e li, ader li gagn sa tous kiltirel la, tous tradisionel la. Alor, mo pena okenn predileksion, seki mo fer, mo fer seki modern, an mem, anfin, mo fer seki inpe kouma nou tradisionel isi, nou sega tanbour. Alor, mo pena okenn preferans. Mo trouv toulede korek e li enn kouler, nou kapav dir enn kouler ki li kapav al ayer, kapav demark nou. Dakor. An 2018, ou ti fer enn konser an kolaborasion avek le group Cassia e ou ti sorti parmi les 10 meilleurs artistes, le séga Corbeau. Ou kapav rakont nou enn tipe, ti ena bann parol for ki bann Rodrig. Alor ke, wi, wi, alor, se pa 80, wi, se pa 88, se an 97, je crois, hein, 95, non, non, 2010, non, 2018, se li mo'nn fer, 2018, se la bann, non, non, pa 2008, 2008. 2008, ok. Wi, 2008. Wi. Alor, se enn, nou kapav dir ke li ti enn vre kolaborasion avek Cassia, e kot le morso Kriye Korbo inn gagn prime, kot nou'nn vann apepre enn swasantenn de kaset, hein, ki nou'nn vande. Dakor. E apartir la, e sa, a Moris, sa inn bien vande, e kouma Rodrig, mo panse se pou sa ki sa disk la, Kriye Korbo, e zot inn parmi bann 10 de lane dan Moris. Ziska mintnan, Korbo avek Kriye, Morisien ankor konn li, mo kapav dir ayer osi, zot ankor konn sa morso Korbo la. E touzour ekrir par mo kamarad Moutien. E alor, korbo, se, ou kone, se enn zwazo, me li enn, a dir koumsi nou'nn met li kouma enn coureur de jupon. Ou konpran, enn coureur de jupon. Wi, vwala, se inpe sa, se inpe, kouma dir, abreze, pou konsiantiz bann dimoun. Bizin pa tro galope dan lavi, bizin fidel. Dakor. Donk, nou demann larezi met sa sante Korbo. Aplodi bien for Edouard Doyal. Bonsoir Maurice, bonsoir Rodrigues. Merci Gérard. Korbo, li anvole mama, pantan kouma bek dan savon. Tikop, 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 lor sime. Selman to deryer leo. Balans to lang lake kat kote. Begne lekil anbras anvlop to lekor. Me ki maladi to finn atrape? Toultan amoure ek zozo lamor. Si ou pa fer atansion, agrandi ou lanklo. Fer atansion madam, fer atansion korbo, zot pa kontan lezo, mem pou ritir bouki laser. Fer atansion madam, fer atansion korbo, fer atansion, korbo pe play ou baskour. Fer atansion madam, korbo, ha, ha, li kamoufle dan feyaz. Zot deza kas dan piyaz pou satisfer zot lafin. Yer swar kan korbo ti pe manze, lapat maye dan bwat nwar, lezel kale. Letan ki li pe anvole, kaoutsou brile. Atansion korbo madam. Fer atansion madam, fer atansion korbo, zot pa kontan lezo, mem pou ritir bouki laser. Fer atansion madam, oh, fer atansion korbo, fer atansion, korbo pe play ou baskour. Hey! Ayo! Fer atansion madam, fer atansion korbo, zot pa kontan lezo, mem pou ritir bouki laser. Kan kobo ti pe manze, atansion, fer atansion kobo. Pa les li rant dan ou patiraz. Vey ou lantouraz. Atansion, li sot baraz, atansion zot. Fer atansion kobo. Petet, Doyal, ki ou kapav rakont nou lie a votre carrière musicale? E nou kapav dir de anekdot ki mark mo lavi. Wi. E premie anekdot, se an Ostrali. Dakor. Kot mo ti fer enn konser laba, kot mo ti fer de konser an Ostrali, Melbourne. E avek nou bann kamarad Rodrige, enn klib apel Rodriguan Social Club of Victoria, zot ti invit mwa. E anmemtan, nou fer enn gran konser, pa selman avek Rodrige, ti ena Morisien, ti ena Ostralien, inpe de tou bann pei ki ti la. E lavey mo ti ale, zot ti fer enn gran fet dan Eating House a Melbourne. E se enn fet d'adieu, enn fet de revoir, de remersiman. Epi, kan mo'nn fini sante, zot tou, laplipar vinn trap mwa, met mwa lor likou. Sa ti memorab. Alor, sa ki ve dir, sa inn trap mwa, met lor likou, me mo dir, me koumsa, Doyal, koumsa to inportan, hein, me kifer sa? Alor, mo panse zot inn kontan parski, alor, Rodrig, nou touzour enn ti zil, parfwa nou pa trouv nou bann artis al lwin. La, mo'nn reysi sot delo apepre 10, 12 000 kilomet pou mo al prezant Rodrig. Mo panse se sa bann Rodrige ki laba, zot inn fier, telman zot fier, zot inn trap mwa, zot inn met mwa lor likou. Li parey enn politisien lontan, kan, bien, dan lepok 60, sa, ti ena enn politisien, mo rapel, zot ti met li lor likou. Alor, pou montre zot kontantman. Ler mo'nn trouv mwa inpe dan sa stil politisien, wi, bon. Alor, se enn anekdot ki mark mo lavi. Mo pa ti atann ki zot met mwa lor likou, serieman. Epi, deziem anekdot, se ke, petet 3 an de sela, mo'nn trouv enn mezavantir kot mo pe sante, enn sante tradisionel ki apel Mwa mo pa kone ki Morisia gagnin, toulezour li plore, so boul douy inn ale. Mwa mo pa kone ki Morisia gagnin, toulezour li plore. Ou konn sa sante la. Me dan sa sante la, dir Morisia. Mwa mo pa kone ki Morisia gagnin, se Morisia ki mo dir. Se enn sante tradisionel. Me malerezman, enn kikenn, enn spektater ki ti oba, alor se pa enn Morisien, se enn Rodrige, li ti oba, li tann mwa pe dir, li panse mo'nn dir Morisien. Mwa mo pa kone ki Morisien gagnin. Li dir mwa, "Ey, ki to get Morisien twa, hein? Ki to pe maltret Morisien, ki? Sot lor podium la." Alor, mo'nn santi mwa touse, mo'nn santi mwa pa ankoler, mo dir, "Me ki pe arive?" Mo dan mo sante, mo pe koze anmemtan, mo dir li, "Se pa Morisien ki mo dir, mo dir Morisia." Alor, se enn sante tradisionel, li panse a dir mo pe konpoz lezot, mo pe konpoz Lil Moris, se pa sa. Alor, sa, e finalman, li antete, konmsi li mont lor podium, apre, finalman, bann la dir li, "Non, sorti, sorti." Sa, se enn anekdot ki mark mo lavi. E li pa'nn konpran seki mo'nn dir, li pans enn lot parol. Au final, le problème était résolu quand même. Li konpran apre. Wi, non, mo krwar pa si li rezoli, li pankor konpran, li pankor konvink mwa. Anfin, esperon petet enn zour li va konvink. Doyal Edouard, 45 ans de carrière musicale, ki santiman e bon souvenir ki ou'nn garde dan diferan pei, mo sipoze, apar le de pei ki petet ou, e dot soz ki ou'nn partisipe, festival de kreol, festival dan lezot pei, Angoulême. Angoulême. Wi. Donk, ou kapav rakont nou enn tipe ou bann bon souvenir ki ou'nn garde. Alor, Angoulême, nou ti a kat mizisien parski mo fer pa selman bann lamizik modern, mo fer osi tradisionel, wi, e mo fer perkision, sant tradisionel osi, epi mo fer, mo anim bann fet kiltirel, e bann fet kot nou, koumsi nou promouvwar lamizik tradisionel, me nou'nn ale avek kat kamarad, Marlin Augustin, ki'nn kit nou malerezman, se li ki ti lead the delegation, e nou'nn al Angoulême, enn festival apel Festival Métis. Alor sa lasosiasion la an Métis, e an Angoulême ti invit nou, parski an Frans, lakordeon diatonik pe koumans disparet, mo krwar inn disparet mem. Alor, li invit Marlin, nou kat, pou, a dir koumsi, promouvwar sa lamizik la, epi montre ki kot lakordeon diatonik, ki enn instriman ki inporte, kot sa Rodrig, li, li'nn prezerv sa. Zot ti kapav prezerv li, zot si pa'nn prezerv li, e ki li sorti inpe dan zot pei mem. E nou, nou ale pou, wi, nou ale, a dir koumsi pou al montre sa dan sa pei la, pou dir ki, vwala, e lakordeon diatonik, wi, rezerv sa. Epi nou, anfin, nou fer inpe bann morso ki Lafrans kone, me nou fer osi nou bann morso tradisionel, bann polka, bann mazurka. Me selman, sakenn so stil, hein, kot Rodrige, li, li fer pou li dan so fason. Touzour prezerv sa instriman, lakordeon la, se vre. Wi. Wi, bien. E nou ena enn lekol lakordeon a Rodrig, kot bann zenn zanfan aster pe zwe. Enn ti anekdot ankor, kot nou lorkes Oldies ki mo pe evolie mintnan, enn zenn fi de 13 an ki pe akonpagn lorkes, pe fer Rodrige e lezot pei danse dan nou bal, sa bann dans tradisionel la, pou promouvwar sa dans la. Alor, osi, bann souvenir, seki mo gagn, se dan, an Lind, nou al fer osi, nou al montre lamizik tradisionel an Lind, e avek enn group kiltirel, kot nou santi nou, e nou dir, eski lamizik la pou, eski sa va pase an Lind, hein? Wi. Me Manoda, a mo grann sirpriz, e bann Indien, bann Indien inn bien aksepte sa, e nou donn nou kouronn tou, telman zot inn kontan, inn kontan nou lamizik tradisionel. Ah wi, se extraordiner. Avan, a lepok, ti ena lakordeon osi, hein. Donk, Rodrig, se vre, sa mo apresie, parski zot ankor prezerv sa. Se soz ki pe perdi, kwa, dan lepok. Me sa pou revini, pou revini. E seki bo ladan, Manoda, se ke, wi, seki bo, seki li bon nou fer lemond savwar ke lakordeon, wi, se enn instriman inportan, me le tanbour, le tanbour avek lapo kabri, li fer a Rodrig lokalman. E lakordeon, touzour li akonpagne, savedir tanbour akonpagn li avek lezot perkision, savedir pou donn enn zoli melodi. Tout à fait. Alor, le tanbour, e pa bliye nou sega tanbour, inn gagn nome par l'UNESCO, e nome, kouma nou apel sa, hein, e pou mondial, patrimoine mondial, pas immatériel, patrimoine mondial, ayo, j'ai oublié, hein. Patrimoine mondial pou UNESCO. Ah. Ou ti pe zwe tanbour depi tou lanfans? Non, non, non. Petet mo ti inpe perkision, me a dir kan nou al dan group, mo fer perkision, ena lot kamarad ki fer tanbour. Dakor. Doya Ledwa, se vre, a Lil Moris, a lepok, bann paran pa ti tro pou le sistem lezanfan rant dan lamizik de tre zenn az, e zot ti plito plis kote ledikasion. Eski ou, mo sipoze ou koumans lamizik depi laz de 13 an, dapre ou parkour, tre zenn, eski ou paran ti aksepte ki ou zwe lamizik a set az la? Wi, o depar, koumsi, letan mo ti gagn lagitar, e zot ti inpe anpes mwa, parski zot trouve koumsi mo pe pran plis letan avek mo lagitar, mo ti pe aprann zwe lagitar la. E la, zot ti pe dir mwa, ala, bizin met enn poz sa zafer la, hein. Hein, apre to aprann, fini aprann, apre to, wi. Me kanmem sa, mo ti zwe li an kasiet, hein, mo ti aprann li ayer, e aprann li ayer, pa lakaz kot mwa. E finalman, letan mo'nn kone, e zot trouve mo pe koumans fredone, pe koumans sante tou, zot koumans a dir koumsi, rekonet ki dan mwa ena kiksoz, dan mwa, a dir koumsi zot antrin ankouraz mwa dan sa. Zot ankouraz mwa kanmem, o depar non, me apre, korek. Wi. Ki konsey ou ti pou donn bann zenn ki pe lans zot dan lavwa mizikal, dan lamizik e petet... Alor, wi, be mwa, mo ti pou dir bann zenn, olie ki zot al tom dan bann fleo de sosiete, ti a bon ki zot trouv, wi, zot trouv bann ti group. Ou kone lamizik, petet li ine, petet ena dimoun dan li ena lamizik, me lamizik nou aprann sa. Ena tou kalite leson, gitar, ena tou kalite, vwala. La, li bon ke zot rant zot ladan, parski lamizik, li enn terapi, kot li ed ou, li donn, li avoy bann mesaz inpe partou, li ed ou, li ed ou pou lespri, hein, pou, alor, mwa, ti pou dir bann zenn, ti a bon ki zot retrouv zot dan zev artistik, pa selman lamizik, nou ena pint, nou ena tou sort kalite artistik, tou sort kalite lar ki nou kapav pratike, ki sa pou ed nou pou olie tom dan bann fleo. Me kouma mo dir ou, Rodrig, nou ena boukou, enn pepinier dartis, enn pepinier bann zenn ki ena boukou talan, kote slam, e kote lamizik, kote teat, me seki bon, seki bizin la, se petet donn enn tipe plis ankadreman. Me kanmem, nou bann zenn isi, zot bien devoue kote lamizik, kote lar. Sirtou de la bonn mizik. Sirtou de la bonn mizik, vwala. Se le prinsipal, parski se vre, bann zenn dozordwi, ena bann sanson ki n'est pas apprécié, me bon, apre, se zot swa. Me a priori, la bonn mizik, se de bon exanp, kwa, pou le zenn, de fitir zenn. Bien sûr. Ok. Dorial, ou ena kasket ki ou porte osi, ou komedien. E donk, depi kel az ou ti pe fer le teat? Mo panse ti an paralel, hein, ti an paralel avek lamizik, parski letan mo ti ena, dizon, 13, 14 an koumsa, mo ti pe koumans, sadir koumsi, dan, mo ti kolez, me anmemtan, ti ena enn ti group teat akote. Wi. Kot nou ti fer bann teat dan bann lekol, kot nou ti fer bann ti sketch, e nou ti al dan enn lekol a Brule, kot nou kree, inn kree pou nou enn ti espas teat, hein, enn ti espas teatral. E sa ti mari interesan, dimoun vini pey 1 roupi, 2 roupi. E nou ti fer bann pies, ou kone ki bann pies nou ti fer? Bann pies de sosiete, wi, me nou ti fer bann pies indien, tou kem nou pa konn koz indien. Telman, a Rodrig, nou ti, plito bann fim ki nou ti gete, se fim indien. La ou ti peti sa, alor, nou ti fer bann pies, pardon? Eskiz-mwa, la ou ti tre zenn. Pardon? La ou ti tre zenn. Wi, tre zenn, nou fer, wi, bann ti pies indien. Nou zwe inpe partou dan bann fanfarer tou. Nou pa pe kone, nou pa pe konpran ki nou pe dir, me kanmem, dimoun letan li pe gete, pe trouv mouvman la, avek bann zes, zot konpran. Alor sa ti demare avek bann ti sketch indien. Apre, bann ti problem de sosiete, nou fer bann ti sketch. Me mo panse, mo'nn koumans depi zenn az, hein, depi an paralel avek lamizik. E apre sa, inn evolie, e apre nou rant dan enn group apel Groupe de Recherche Culturelle, nou fer inpe bann pies de sosiete, kot nou al koz inpe lor labwason, le méfait de l'alcool, et cetera. E nou al inpe partou dan Rodrig, dan bann sant, nou al fer bann ti sketch. Alor, se inpe mo lavi, epi lavi teatral, e pa fini la, epi nou al dan bann group kot nou parti dan bann festival lar dramatik. E an 80, mo krwar an 92, mo'nn gagn best actor. E apre, mo'nn fonksioner osi, hein, Manoda, mo'nn fonksioner. Ah wi, avan, mo ti dan, an plis de lamizik. Wi. Avan, mo ti dan biro agrikiltir, e lerla mo'nn kite dan 2003, mo'nn kite, mo'nn vinn dan administrater, e mo ti okip inpe biro lar e lakiltir. Kot mo ti travay, mo ti fer bann, sadir donn koudme, organiz festival lar dramatik an franse, an kreol, an angle. Se inpe mo lavi artistik, kote komedien tou. E pa fini, mo enn tipe imouris, mwa. Mo'nn ale avek Comico osi, nou fer enn, mo'nn al dan so lasal, mo'nn al prezant enn pies, mwa osi, a Moris, avek Mizlen Soubraidou, Mizlen Duval. E de, trwa fwa, mo'nn ale, nou al fer enn ti sketch ansam, Comico. Epi nou, tou resaman, nou ena enn group ki enn asosiasion, ki Asosiasion Ganding. E kot lerla nou kree bann pies, bann pies lokal, e bien atipik. E kot nou al zwe a Moris, o Caudan, nou al zwe a Sesel osi. Dakor, sete o Caudan Art Center. Wi, sete an 2022. Wi, Caudan Art Center. Banane Koste, se sa? Wi, wi, an 2022. An 2022, kouma sa ti pase? Wi, Banane Koste. Wi, kouma sa ti pase? Ah. Enn tipe. Alor, wi, se nou premie, nou kapav dir nou premie komedi mizikal ki, mo panse, nou kree a Rodrig dan enn fason ase profesionel. Wi. Kot nou melanz lamizik, le teat, tou ansam. E ti enn, vremem, ti enn premie pou Rodrig. E kan nou al zwe a Moris osi, nou gagn enn bon feedback, enn bon lakey. E pou zwe Caudan Waterfront, fode ou amenn bann bon pies, hein. Me kouma zot trouv sa, zot inn aksepte nou, e nou fer de fwa, nou fer de fwa laba. E ti ena boukou dimoun ki vinn gete. Anfin, li koz inpe lor latradision rodrigez, lor inpe lavi rodrigez. Wi, donk nou transmet sa a Lil Moris. E i pare sa ti fer enn gran sikse. Wi, wi. Wi. Ou dernie album, sete an 2023, Doyal? Ou ti ti enn... Non, non, dernie album, nou ti enn album avek enn konpilasion, sa, avek DTM, avek Tino, Marie-Lourdes. Wi. Marie-Lourdes Léveillé, li osi inn kit nou. Avek Tino Samoisie, ou bien kone, non? Tino Samoisie. Si na pena twa, mo dir, koup to koko, koup to. Bondie, Bondie pli for, sa Tino. Alor, nou ti fer sa, mo krwar, an 2013, pa 2014. Nou ti fer enn CD a trwa, hein, a trwa, DTM. Touzour an kolaborasion, bien sir. An kolaborasion, wi. Donk, ou ti fer le séga Rodrigue, sur Rodrigue mem, sete an kel ane? Sete pa an 2000? Rodrigue, an kel ane? E se an 98, hein? Rodrigue, mon pei bien dou, fler de losean, se sa? Non, fek ti enn dernierman la. Se pa Céline Rodrigue, non? Bon, de tout fason, nou pou demann larezi, pas sa. Ah, Rodrigue, ah, se sa. Ok, wi, ok, voilà, mo kone, se sa. Wi. Rodrigue, sa zoli ti pei dan losean Indien. Mo renn Cendrillon. Wi, enn medley, medley. Enn medley. Voilà, nou demann larezi de met sa medley la. E donk, Doyal, ki mesaz ou ti anvi pase pou le fan de Doyal Edouard? Alor, mo ti anvi dir mo bann fan, e tou le bann dimoun ki kontan sega, kontan lamizik, e touzour gard sa lespri lamizik la, lespri mizikal, parski lamizik se enn terapi ki pou ed nou dan tou seki nou fer. Alor, li kouma enn medikaman. Alor, li bon ki zot ankouraz nou, zot aste orizinal. Zot aste, zot ankouraz bann artis e pou nou pa fer pirat, nou pa fer pirat. E mo kone zot pa pou pirat mwa. Alor, mo dir zot touzour, aste orizinal e zis pou promouvwar, pou respe, soutenir, pou respe lezartis. Dakor. Enn ti mo de lafin, Doyal? Me mo ti anvi remersie mo radio, Manoda, e nou kamarad ki a larezi. E so nom se, ki so nom? Jacques Roussel. Jacques Roussel. Jacques Roussel. Dakor, samem li kontan lamer, li. Le morso Lamer. Alor, mo ti anvi remersie ou, Madonna, avek tout lekip Mo Radio. E zot pe donn lokazion bann artis, e pou promouvwar bann artis, pou fer bann artis koni. E se enn bon zes, enn bon inisiativ. E mo dir zot bon van, e ki Bondie beni zot, e ki Bondie beni bann artis ki pou pase osi. E mo espere bann artis ki pou pas par la, dimoun pou apresie zot, e sa pou amenn enn bous pou zot kapav al a lexteryer, al promouvwar zot lamizik. Avan ou vinn fer nou enn ti kouple avek ou lagitar, petet sur Lamer, pou fer plezir a Jacques, mo dir ou, voilà, merci d'avoir accepté l'invitation, Doyal Edouard. Li enn plezir. Merci et bonne continuation dans vos carrières artistiques. Merci à tous les auditeurs et auditrices de Mo Radio et à bientôt. Nou terminn sa emision la avek enn ti morso de Doyal Edouard. E tou mo zil ena lamer. E tou mo zil ena lamer. Ena laplas plin kokiyaz. Divan sifle, divan lamer. Amenn boner, amenn bon ler. Lamer to ena enn zoli bote. To delo ble fer nou reve. Malgre parfwa to danzere, dan twa nou trouv nou liberte. Zordi nou pou sant to loner, nou montre twa tou to valer. To nou Sover, nou ki mizer, zordi nou pou sant tou to souvenir. Twa ki peser, to koz lamer, nou labourer, nou koz lor nou later. To enn kapitenn, to koz lamer, nou ki somer, nou koz lor lamizer. Jacques, se pou twa, Jacques. Jacques Roussel, Roussel. Merci, merci beaucoup, Doyal. À très bientôt. Merci à tous les auditeurs de Mo Radio. Et donc, à la prochaine, pour notre prochaine émission Fusion culturelle sur Mo Radio. À bientôt. Sa letan la dan nou lakour, ti ena boukou zanimo, sakenn avek so troupo, ti pe roul so prop ti labann. Dan mo lanfans, mo bien rapel, lanbians la pa ti manke. Souvan kan ti ena maryaz, nou invite de kote gato. Me sa letan la dan nou lakour, ti ena boukou zanimo, sakenn avek so troupo, ti pe roul so prop ti labann. Dan mo lanfans, mo bien rapel, lanbians la pa ti manke. Souvan kan ti ena maryaz, nou invite de kote gato. Seki ti la, ti ena 3 zour pou amize. Personn pa ti ena sato, me ti ena respe pou lezot. Enn sapo leve, latet bese, enn ti bonzour. Seki pase nou salie, pa bizin kone ki ou ete. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Ah, me ki manier nou koumsa, pou reponn kestion mo ti frer, sa zour la apre ki Bondie finn kre lesiel ek later, sa fer so leker kontan, enn larm sorti dan so lizie, ala li tom lor lamer, ver nou later lil Rodrig. Me ki manier nou koumsa, pou reponn kestion mo ti frer, sa zour la apre ki Bondie finn kre lesiel ek later, sa fer so leker kontan, enn larm sorti dan so lizie, ala li tom lor lamer, ver nou later lil Rodrig. Avek enn bote telman etranz, enn lot lorizon, Rodrig avek to bote, lanatir finn donn twa tou, tou seki to ete dan losean. Sa mem manier ki to fer, to ramenn mwa ver twa. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Rodrig, mo pei bien dou, fler nou losean. Rodrig, fierte lanatir, sekre boner tou liniver. San baryer ni kouler, nou tou viv an frer. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90.